Tere, head inimesed. Me oleme Villariga väikesel väljasõidul ja seda sellel põhjusel, et sinu enda Z350 ei ole enam sinu valduses, vaid selle on enda haardesse võtnud Amperi Lauri karmid küüned. Karmid küll, ma ütlesin, vaata eelmis saates, et lähme vaatame, kus ta on. Ma tegelikult ju tahtsin saadet teha meie juures. Sest on üles, siis on rahulik keskkond. Ja me saame hästi rahulikult vaikuses rääkida, mis on plaanid, milline näeb välja. Tulime siia, siis käib siuke mälu, et... Aga no vahet ei ole, las ta räägib ise, mis ta mu autoga ära teinud on. Et, no. Algne plaan oli see, et Lauri teeb siia taha difuuseri. Ja õhtul... Või öösel saadab mulle pildi, tegin sulle ette splitteri nagu vormelil. Saadab, mul, täna lähen siit ära, mul ei ole ikka seda difuuserit seal, nii et las ta ise räägib, miks ta sükse jama kokku keeras. Võibolla oli asja eest, ega ma ei tea. Ja see bobin ja kobin, mis te siin taga kuulete, on ka see, et ja Lauri ja üritab sinna taga stanget praegu külge keerata, aga kohe me võtame ta sealt ära ja kuuleme ära. Aga mis seda autot nüüd ees ootab, on ju? No, no selles mõttes, kui me viimati nägime, siis olid siin puhtad tükid taga. Ja nüüd ta sõidab. Nüüd ta sõidab. Tal on muidugi veel sisu sisse panemata, tal on tehtud turvakaar meile. No. Aga mul on homme plaan viia ta värvi. Ja kui ta näeb välja selline ilus, värvitud sile selline noh, tänava selline ründaja, siis lähme taga koos sõidame ja siis vaatame, mis tast välja tuli. Mis see tähendab, läheb värvi? Kas sa tahad selle karboni asjaga ikka üle värvida? Jaa. On erinevaid arvamusi. Paljud ütlevad mulle, et jäta see karbon välja, siis kõik näevad, kus raha läks. Ja. Aga mina ütlen, et ma tahaks hoida madalat profiili, sõidad sellise ilusa kollase Nissaniga kellegi kõrvale ja siis üllatad teda. Nii et keegi ei aimagi, mis siit võib tulla. Et no, ütleme nii, et ma värvin jah, ta üle. No nii, Lauri. Tere! Tere! Miller auto on laiale tõstetud ja sina oled tulnud talveunest välja selline uus hipsterlik look. Ma võin ütlema, et sobib sulle väga hästi. Eesti karu. Eesti pruun karu. Jaa. Aga räägime nüüd, noh, et mitte tervet saata aega sinu peale raisata, siis räägime. Aga nüüd nimetatakse seda raiskamiseks, jah? Ja. Selge. Räägime ära auto ja sinust teeme eraldi saate. Nii. Miks see siin on ja miks ei saanud Miller omale soovitud difuuselit? Ägedat difukat saadana. No aga kus sa saad siis teha siia difukat, kui siin on mingi solgitorustik ees? No mis mõtet siia on teha mingisugust korredi, ma ei tea, no, mingit sellist lihtsalt asja, mis näeb välja nagu difuks. Et see solgitorustik tuleb korralikult ära pakkida, torud tuleb siia üles viia ja siit välja tuua, eks ole. Ja siis saab teha juba selle siis silede põhja. Aha. Ja eespool samamoodi, et seal natukene torud on liiga madalal. Aga silede põhja siis see kumerus ei saa teha või seda ei ole mõtet teha? Siis ei ole jälle aerodünaamiline efekti, eks ole. Sul on vaja, et võidused autol oleks võimalikult silepõhi. Kui tal on siin sellised solgitorustikud, nagu siin on Villeri autol tehtud, eks ole, siis õhk tahab siit eest tulla mingi vengaaliga, aga ta tuleb, põrkab vastu seda. Siis kui ta vastu seda põrkab, siis ta tuleb pall tagasi, eks ole. Siis järgmine õhk, mis tuleb, see põrkab vastu seda õhku, mis põrkas siit torusta alla. Tekib keeris. Ja sul on auto all, on hirmus unnik neid keeriseid ja põhimõtteliselt see võib olla isegi nii halb, et auto all õhk üldse läbi ei tulegi. Uh-huh. Sul on nii palju neid keerised, et kogu aeg muudku pressib peale ja kogu aeg on... Ja see tõstab autot ülesse, sest üle auto õhk läheb kiiresti, alt ei lähe kiiresti, läheb aeglaselt, eks ole. Ja siis tekib see lift-efekt nagu lennuki. Uh-huh. Seda ei ole vaja. Sul on vaja, et kõik see õhk, mis siia autole üldse pääseb, seda ei ole vaja siia meeletult palju. Aga et kui ta siia alla tuleb, siis ta saaksid võimalikult kiiresti välja. Aga mille see tuleb, et teda juba nagu tehasest ei tehta selline, kui ta on oma olemused, kui kiiresed auto? Näiteks viisakad virmad, eks ole, näiteks Saksamaal tehtud autod on, eks ole. Vaata see sama Passat, mis meie suurepärane motorsi seriaalis oli väga kuulus. Sellel oli sile põhi. Tehase poolt. Olgu. Et mõningatel spordimatel autodel on ka tehtud juba isegi splitterid, difuusorid, kõik asjad külge. Aga üldiselt muidugi tänavapildis me näeme seda kujundit praktiliselt igal pereautol tänapäeval. Ja sellel ei ole mitte midagi pistmist sellega, et see peaks midagi seal tegema. Et ta on lihtsalt iluasi tänapäeval. Et sellepärast ma sellele Villerile seda difuusorit ei teinud. Ütlesin talle, et tee oma torud korda ja siis saad difuka. Aga ma tegin talle hoopis splitteri. Noh, ja see on nüüd see splitter, mis sa siis tegid? Splitterid on see isegi kaks tükki. Üks on see, mis on tal selle uhke tuunigu stangega kaasas. Mm-hmm. Selle mõte on siin, et kui sul siin on seine ees või siin on sul radikas nii edasi, siis siin on sul üks tasapind. Ja õhk tuleb, põrkab siia vastu, ei taha siit eriti läbi joosta, eks ole. Siia tekib ülerõhu alas ja ülerõhk läheb siia selle peale. See surub jälle autot alla. Nii. Mida piltlikult öeldes, mida pikem või suurem oleks see pindala, seda rohkem alla surub.
aga üldiselt öeldakse niimoodi, et 100-130 millimeetrit on selle niisugune optimaalne splitteri pikkus, et üle selle tema downforce level ütelda juba kukub, sest ka see rõhu all olev osa ei ole ka nii pikk. Ja siis ta hakkab nagu natuke aerodünaamikat segama. No, 110 senti kuni 15 on niisugune kindel värk, on ju 20-st ma juba ei soovita. Ja teine splitter on meil nüüd siin. See kontseptsioon iseenesest pärineb kusagil 90 algusest, kui Adrian Newey oli Williamsi peatehnoloog aerodünaamik. Ja siis tekis tõstetud ninaga vormel. Praegu on kõik vormelid tõstetud ninaga, kõigil on see juba ära harjunud, eks ole, pole madal ninaga vormelid näinki. Ehk siis mõte oli selles, et see õhk, mis siia alla tuleb, pannakse siin hoopis tööle. Jagatakse ära õigesse kohta, kuhu tal vaja minna on. Ja antud juhul, mida meil siin vaja on, meil on siin suured rattad ja värgid. See auto kaalub ju miljon, ehk siis 1200 kilo. Võrreldes vormeliga on see igavene pomm, kolm vormelid peal. Et meil on vaja neid pidureid jahutada, sest need saavad kõvasti vatti. Ja teine asi, et kuna meil ei ole siledat põhja, ma oleks võinud sinna taha mingi ilu difuusori teha, aga nüüd ma tekitasin siia madalama põhja. Saad aru, et siia selle koha peale, kus see originaalsplitter on, ma ei oleks saanud seda asja nii madalale panna, sest siis ta ei saaks siit väravast väljagi. Et iga tõus võtaks ta kohe kinni. Ja see oli ka minu küsimus, et küll inimesed ja vormelivaatajad on selle uue kujuga küll ära harjunud, aga kas Tallinna tänavad ka selle karjuvad? Just, aga siin me oleme, vaata sellega, me oleme nüüd selle telja juures. Ehk et lootus, et su ratas tõuseb üsna ruttu peale seda, kui sa sellega nagu, nii et ma kündma lähed, ja tõstab tegelikult auto nina üles. Et see on nagu see põhjendus. Teine asja on see, et nüüd me saame kontrollida seda, kui palju õhku meil sinna alla läheb. Ja see õhk, mis nüüd siit praegu tuleb, põrkab siin vastu seina. Siin on tal jällegi see sama plaan, mis nüüd ütelda tekib ülerõhu alas ja suru peale autot alla poole. Ma arvan, et nüüd downforce kiire. Ja see õhk lükatakse kahele poole pidurite peale laiali. Ja see tuleb siit üsna mõnuselt, puhub selle ventilaatori, sest ratas käib kiiresti ringi. Ja see on nagu ventilaator seal. See puhub selle täitsa mõnuselt täis. Nüüd see õhk, mis näiteks siit kõrvalt tuleb, siin ma tegin sellised minidifuusorid veel juurde, mis tõstavad ka siit selle õhu natuke üles poole. Nüüd ma usun, et me päris hästi saame hakkama selle õhumajandusega, et ta lendab kõik sinna ratta sisse. Noh, ja siis rattast tuleb ta välja, sealt ta muidugi välja tuleb nii kui nii täiesti ebakontrollitavalt, et mida kiiremini sõidad, seda hullem see on, aga siin ei ole midagi teha. Et võt sellise lahenduse tegin ja ma usun, et see peaks nüüd andma Villerile nii palju kiirust, et ta suudab oma 1-20 Pärnu ringi peal ära teha. Jah, ma tean, et tal on seal oma rekord, mida ta kindlasti nüüd on vaja. Ta lubas, et ta paneb taha endale sinna luugi peale spoileri. Et kui ta sinna saab mingi tiiva või spoileri, siis tegelikult on täiesti teostav. Ma arvan, et see auto on nii palju äge küll. Aga praegu on lihtsalt paus senikaua, kui torutöö tehtud saab. No siis on level 2. Next level thing tuleb siis. Aga vahepeal saab ta minna nüüd juba kütma raja peale. Ega siis nüüd on juba tegelikult auto väga kiire. Aerodünaamilises mõttes. Aerodünaamilisi termineid kasutades on auto juba väga kiire. Selge pilt. Saate lõpetusse termineid kasutades ütlen, et nüüd on kõik. Ja järgmine kord vaatame Villaril otsa juba tõenäoliselt, kas siis Villari enda VKM garaas või siis kuskil raja peal, kus antud peletis asub, tõenäoliselt minu südant pahaks ajama. Selleks aga nägemist. Tšau!